Сыл бастыҥ иитээччитэ республикатааҕы куонкурус саҕаланна. Күрэх быйыл алтыс төгүлүн ыытыллар. Республика араас муннугуттан көхтөөх кыттааччы ахсаана сылтан сыл элбээн иһэр. Түөрт күн устата сүрбэ түөрт улуустан 28 иитээччи айымньылаахтык үлэлиэҕэ. Куонкурус түөрт араас түһүмэҕинэн барыа. Хас биирдии иитээччи сатабылын, үлэтигэр тапталын, оҕону сайыннарыыга ханнык ньыма көдьүүстээҕин көрдөрүө. Кыайбыт кыттааччы Россия бастыҥ иитээччитэ куонкуруска Саха сирин көмүскүүр чиэскэ тиксиэҕэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ бу Хүрбаҕыс кыттааччыттан иккитэр киһи биһиэхэ кэнники сылларга оҕобут тэрилтэлэригэр эр дьоннор үлэлиир буоллулар. Ол эр дьоннор үлэлииллэрэ биһиэхэ сүрдээх көмөлөөх дии саныыбыт. Оҕону иитиигэ дьахтар эрэ буолбакка эр киһи кытары кыттар уонна оҕо тэрилтэтигэр үлэлиир буолбута оҕо сайдыытыгар туһалаах буолуо диэн эрэнэбит. Бастатан туран биһиги аһаҕас киэҥ араҥаҕа таһаардыбыт бу күрэҕи иккис сылын. Ол иһин быйыл күрэхпит түмүгэ куорат бары олохтоохторугар, оҕолоругар ананар. Ол иһин оҕо дыбарыаһын болуоссатыгар аһаҕас бу күрэххэ кыттыбыт иитээччилэр урукку сылларга бастаабыт иитээччилэр кыттыыларынан уонна улуус аайыттан бастыҥ үлэһиттэр кэлэннэр оҕолору, төрөппүттэри кытары киэҥ араҥаҕа таххан үлэлиэхтээхтэр.